Kita nyuara ladi. Kompa. Namso. Anzinia. Nake. Adi. Sate. Tarase. Tarati. Tarase. Ati. Adi jumanti. Annali. Amfali. Imo besine. Komba. Juman fuite wallahi. Tanasalla. Tanasalla. Wallahi aboni. Tanase. Tati. Ba. Ado ito ado mrake famadi. Ite brame. Annere yana ngito ne temuto. Era kalo kata nke sa. Wallahi. Mabule village. Alla fana ulo ko nyonya jima. Kontra nyonya jima ro. Atini. Bora wala mo bal bulu kan kam. Agba. Ngale dinya. Ni brabanda la yoro do la. Ande tezi la. Atini. Ikalo saya baba kela abrake note ila wali madiane ye. Oh me adigeri. Ala. Ala la jafa. Nyeme foli nyana. Ke musuta bonotaro hake nyalo ala iba ke musuta wallahi halali sarala. Komi nyala te nyawle mai. Nake. Iko nte. Nale bena ko soti brasa. Wallahi soti brasa. Ala soti brasa. Nanya moti sala ila lunko wallahi moti sala ila lunko ala kitinu wallahi ko ya ala utala yana foyi amina allah wallahi deni soti nduma entre nyamma fala kelimpi men kalo be ben de drama atini ngira fanka me ko edu ngene soti ya fana nankuma kile nankuma le ko kwa soti ya nankuma kile ko le ke to soti ni men foni ali mahami nete hamina di ali mahami nete hamina ko gben neuri ara bra banjela henya be na sinni mala mase abulo konti imaba koni hundala nambe na urose nan kuma da sa da fulun fe kwata na kira ni masabadi ere nyala ka kan ke sa man kinin pire ka na ka foro ka sotiya loko sotiya babe nyamen ka yufu ni sa de mina ule kanka nadi akan furke la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah kokun ni kayi habisi fenan tembra ja kokun kudule kuduka men foni na wuya fu ni le soti yako ni nyoro menoniti mema konerote kawasi fenta kana simbraya ni le soti yako nire na fola na kuma nyen ko na kuma ninka sutiya ni soro ngo ni ke jeli kedi ko ni mrai ko ma abran jam fanda mina da mina ndo ntali kala jeli kedi buto enna ke go isabara zambe kuma nya wora na kuma te soti di le ka na kuma se to kela soti di abe ni ne ora ma tien fono ite na kuma yena Europa ili ni ala donna to soni ko na kani nya allo na kuma ro ko wala na soti di kenin ce juwo boli namuso ni din deme yendi deme ya to nima si fin ko le gbele man traité so fan kele mbara be na soti amade mo dando ile to ni memma be ama ay nyara fadi ni men fodi soti yare idaso brasuma wayla isu kon ni na kon rafille de mun kon rafille ni ko ni dem na ko le ka ni dem fu namso yalo wile yisuno ne ba soti yansoro wala iketo soti kemu musolidi ali ko muso me kunya idunyo lete ni ko kunya bla nabla ki irisi ni ko ki denta ibanta ndele ki la bara muso abrasania ni ki la bara muso ka ko bla ni bla ko mba kenta man na janko ni no wala te mala bo urodu wa ibradi mbay fana la abenna semo leba na kuma ibulu leba muneke ibulu inike alisara nan kuma wallahi billahi ta'ala razim woro la fela kuma kani tiyawo tanata woro la afo nile kante abayele makote wallahi woro la fela kuma kani fana mani jibra nan kuma kanda yire la kabaka tenkoro
ne banka mun ke ile ni ne be na ma ko kan ne ke soti ne re ni nsi nu ka ko to ne ko nya ko kuma lodi ile wuli woro fana mra me so fan kele fe ko ile le soti yako na kuma tena bola atena bola nyu nya funyina di ate mani gibra fi na kuma wallahi ndon na landa don tere romma leba dun kelin ko sunye ake ne soti yako awuto isine yo ke iki baro men yo le ka fonye iki baro mo me wole ka fonye na leba ini ala ne ma wuya men fi nya damina anyi lo me no kombi ne seto mu ne fola Ibrahim Lemandi ne si ya yoro me no tinya ne kan yan ko ne te masa yako ngo nya nyi ni ne ba ite limania ke ilo di ninka kuma me ko fe ini ne ma be me ma ni kuma bare me ile ni ne ma be me ma nya fa men ka men be wuya fola ndi men ba fi ka me afiya kun ka ye mi imiri ala ma yijo ikili bla na Afrika ke kambla nyona ke akoni ngana nsobide ne to masaya ni fe ne te ni fe ake ni aru ile ni nye amba ma ni mbotula tere ni kuro ka wai koni ne ala mba yemen kala woro janni moyi kuma miseni me foli tulu kuro yitulu bola yalo ndeme nyasoro ne le kanyan ko ni dem mba bra adu hasini ni dem mba bra dianye ika ne wole tere mba am kilimina ake ilo di ninka kuma do me njusu bola ni o mo jusu bola le kon men ki jusu bo hadi tate tanase mba yemen kala mbena mema kunu nyintili na yinila Ibrahim awa nda ilo ni nada nangu mako ni de Bravo, Anna. Yesa mra singile ni nyinna ka bai waran di wolo kwai woto ko monjano wallahi mana sabra singile Ndo na ina rala di no nyantala anana ya wayi bulu bombulu fila yumbulu fe yi fi ya tonkele mbulu afoni ite fina dum men fana bala do fana nabo ni la fori ate soti meni I doni jujuli anni nyana ile kakambi ni wo keleke kanise wa ale masaya nyindo ibaba kele la fi dina masaya do bulu kum famba isa ale masaya sa soti isoma tamasi mba tamasi soti sidiai ande so karfala mola hakilima Amasi. tanase amasi mba Idan kal wani sala ki ma koina. soti nele ni killa sori nele ni killa sori Naam. ni kayen ni killa dugrete mara kun dogbe wallahi soti yani mabe mo fui kile mo ya fo kumbla ni ko mbla nti ko nyinyele wallahi nyinyele Naam. nyimen fo nyela yi wulali kotu ni kai kotu la tuni ala tuni ikilin pele bululodi nto fula monye nyo fuli kilini yi wulali wi nyala ko kotu yi se ma ipa pokala ila masaya agbenodi ila masaya bambanno Kawanyala ko kotu. iwi nyala ko lali kabaka yi se ma ko ibaba ola se ila masaya abra bambalodi ko ke kula mentadidi bundulodi fana ka fo monye di Nto fa mo. alina ikafa ina Nto fa mo na here meno. Hendi wallahi bo kese an brank ni tedi ana minisum be ni be idi ila bemra nenni killamena wole wodi fa aketo akasara wala Mfale ba. nam Biaranya. Ala so nama. Ira to kala kula men. nde Banguli asan koro ngato yin. No okay. Wallahi nyalo Debra lo yinyao. nyinyele ndi nyinyele Mandoke. mbay menkela janni ala ko so mbiri se flamina idu janni Amase euro na here. Amase euro. Ndere wato yin. itili nyina ikawolu me ko jeli babare itili nyina Awa. iwi nyala ko yise mako abake abraba
sorry kilili diara ni ke sorry he mo di sorry mo te sorry ne alla ni hakililla ne re wato ene ko do kala mentadi he sorry yalo asina sulu ni korondu yanye sila sulu ni baylo nyula kala fale sorry mambe ko la awa aba falo ngala bebe na la soti ama badi sotile ala lande ina ba itena hey Naguma. Namu. Ya sume home sokolo takala. Mana ni no. Dembla, ina ni no. Nimla sile. Allahu akbar. Che, nam. Home ya kala, nto kala. Manka gilba ile bibiliki abu. Awoto tara safadi ale. Samu. Ke gilba nya bra funya. Wallahi gilba nya bra funya. Ninte mabu gilbanye slarobi wallahi atanisema ila mun ba yitu nyalle kuma ni ba biya yimanen kabim la rasuko na mra ya funyina mu yon ma nyi menkela anu le ma fon kamra dinye mba anyi wala le kwamma dinye an ka frere be ke soko no ya sedini ni bosoti ala amabe badi amaso refe an koriko wole ka ka andinyera badi ma miria menna anyi wala le kwamma dinye ila kumani ni kame jeli se moko nyaliku jeli bale tredini buluna simbedi onu nyabra funya mato anyi wala kwa madi mroma iba me kwa ite kwa donte inyale anyi wala jeli ba sini so madara ila pala adan iba ba banda nyinne danan korokoro duran nani soma juna sini soma yeso anyi wala jeli babra wole ha antina dinyela nala sona Jakite. Tarate. Mba. Jakite. Mba. Yalo ni jakite si be ni sakare. Kula di malu kuma tesla na. Jelba ke ko bania. Ala. Tarate. Dumuya. Mba. Tarate. Mba. Tarate. Akulu kumani fakuli daba. Jelba olalo. Sinani. Kula sinani jatra sinani. Jelba. Buku jense Isabari. Namu. Ni ka nye somadan na ajumante ala ka yampa ebra kumani namu kana sife namu am le ma fo watiro ngamra din na soti yama ay ko fo horo yale dum wodi ay ka jere wulu yale ilo sine geliba aketo nele na ni kuma le brao aketo ikala bede nule ma fo ngamra din na soti yama ay ka jere wulu yale kewo ile mentre dini bulu na sindi bi ile te kuyina ile nyabra funya mbanna ni wuliro amba ke omina la nyamma yo nyafanye ba dini wo sokuna ambra soma mo ba di dini de mekodula ni mo ba nyafu yirado na ile geli ke badi anna kunodi wala keto akasara ramadi sallallahu alaihi wasallam ni donga me ko sotu tomo jeli bale nyado toku leba nam ala la nyaka dama amina ay ka fo nyamia tan ne wori kelimu ja kon leba ni manyina neri lo fam bi le lo yi nyanyu mama mu ne den de men bale le fana de men bale na ibra di de na mansa yama ambe yan sabarila le kadini ma de mala mansa yani na soti ke mo yani ka bambam sale fana di den so mini kya kodi mbe ya de mewula manye men foli nyana ka ta tolini na breda na anna ni wole fodi yenyen anu le ko nkwamra di amma di yoko ante na nso na deni amra aba mba amra ko nakiti jeliba faida kuni ile le soti ke mo yani ko
non ale la ko fe ni ki i fasa ni ko fodini ke soti ke modi ko fodini ni ke soti ke modi dia me ala i fana do le kwaro ka to la dini na fo anano la amaso ma ni lo do ko tunya fa ni tunya gbere fo taro an kan tere nyanka koro ma ke to tini leba ni men funyina ta ba su waro ne nyana i kana nyini ka gbere ya fo la ko ibra di nyawo mo itro mo la se ne nyina ta ba su waro so bebe wadi ale nyina ma an nana wadi anyini an fana wadi anyini wala tari do mina so bo mi se men bora wara do mina ibrahim ay ka men folo wodi ayedi he leba woro ya le di yedi mba fayda anu bran wakali woro kuro nyawo la ha anan ne kan ye kan e kan jonjo kelen fo anyina jelba ti dara kala ya kuma na man ni min fo nyina woro ni min fo nyina woro leba nyatende kumbide ko ninde kuma kanka banu horo la fele kan la fori jeli yare fana tanami ala jogole wori ibrahim mo gore ni mama sa bare long ma soti ke mo gore long yang dini wole to toyi han ayebunya ala soti ke mo yake ibrahim yelba amri la kuma me amrawa ibrahim akoni itoro mo lo amrawa itoro ni kuma brase leba ni kuma brase leba haketo binne nyate alu le sen ni bolodi am ti sen ni bolodi de anu ti sen ni bolodi de nyeme fo le na yelba ka bwa atoli na bere dana anu international international iki so iki ba iranu la fa ba ya ko ni me nyo nya fu yina ka soti dini te samra la amra ba ni me fra fo ay kay so ay kay ba deni anoro ambe so ko la ala ikante fo ma ke nya fu ni fina kuma sulu nakuma malu tiri mo ni nakuma keleba nakuma chamra asro kamusoro amra soti ke mo asro alhamdulillah jango suru nya jonga anta nyo se fenta kwa dimbra maba ma aken nya jonga ke soti brasa soti ke mo brasa eke inala na la bara laro asani di am bimba tili ko me an ka so ni kona akokwa o to gina o le fadia manyemengela nyi wala le kwa se fenta kwa dimbra ababa saya kasi asoro se fembra leba yemenkela iju suma flo asuba na tuma mena ando asifini ila kuma ngbeni ikame anko ada ko fede kamba nyeme fo asuba na tuma mena jo ama kamengela nduke mba nyeme fo le mbasi jelike metre na fi ala nta fe buto mato alon na ile le kenna jelike agwake ni mato o mangole mba nyeme fo le kengo nyalo do fo ba sonia Kekudo akainti. Ite mbake jili kongote ni la moifa. Kango makuju. Anye jili ke do mane. O to ana jili to ndafe. Mbake nyeme mfolina. Ile itoloka. Ibame iwambra do ni wasi finta kwadi automatic. Mfana ntoloka. Ba anya sila ntololi kanti. Anka mesi ankure. Mba oletre imanye miye. Mba na musobana ira funye. Adame echanyi se wale kambe. Ni sukila male mado gore jasa kono jasa nyo. Nyole kani. Mba ambrawa. Nyala. Soti me bala wu abrasa dana. Fa kunto ni mendo. Bimba kunto ni mendo. Ale fana ko ka wole nyina. No, atabra ba.